Happy Sabbath. Ok, na melte kong et tak ciangin ah na hoih thei mahmah uh a, na kilawm, na puansilhte uh zong na kilawm mahmah uh hi. Malaysia pen nasepna gam hi in ah, i vekpi in ah zong nasep kigim in ah, a masa pen in ah zanitak 12 ma in ah ihmu ing a ci teng khut hong lam pak ve vua le, 12 ma a ihmu kha teng. 12 ma a ihmu tam khol lo maw? Pa Mung zong nai 2 ma in ah ihmu ing a ci teng. Nai 2 ma ihmu teng. Ok. Tam pianpian ta. Nai 2 khit ciang ihmu panin a ci teng. A lai sai tangval teng maw? Nai 2 khit ciang a ihmu zong kiom panin ah, ahi zongin ah ihmu cim lo pipi mah biakinn nong tung uh a, maitai takin ah hih munah nong tut uh pen thupi hong sa ing. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min i phat a, a vaihawm a makaite zong, siate zong nakpi takin lungdam ko hi. Tu-in ah, tuni in ah kong gen ding thu pen nung quarter masa sawn lai in ah zong hun ka ngah ding om in ah, tua teng pek ah ka kiginsa hi in ah, ahi zongin ah, Kawlgam lam khawng panin ah siate hong pai tak ciangin ah amaute i thugen ngai nuam zaw ahih manin ah hun ki-awn toto in ah tuni tua teng pekpek ah ka kigin teng pen tuni genkhuan ngah ding ka hih manin ah hong cik mahmah ding hi maw? Hi in ah ka upna uh hong liansak in ci-in ah a Manglaite ah pen liansak na ci lo in ah increase ci-in ah hong khangsak in ci-in ah na gen uh hi. Nungzuite Topa Jesu gei ah hong pai in ah, Topa Jesu gei ah hong pai in ah, khalau a mek le kingah lo in ah, ok. Sawltakte pen Topa kiangah hong pai in ah, ka upna uh hong liansak in ci-in ah Topa Jesu kiangah hong gen hi. Tua khit zawh ciangin ah Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, an kamtang cia a pha upna nei le uh cin, hih nailung kungte kiangah kizung lot inla tuipi sungah va po in ci le uh cin, na cih bang un ah piang ding hi ci hi. Hih pen naupang kimawhna khawng tawh kibang pian e. Maw, naupang kimawhna khawng tawh kibang pian. Ok. Tukum a dingin ah tua pen quarter tawpna hi ta in ah, quarter thum pen man siang ta hi maw? Nipi 40 bang pen a man ta hi in ah, hehpihna tawh mipi teng hong dinsak pak ve uh aw, hehpihna tawh mipi teng hong, a nautawite bel phamawh lo maw? A senpi teng mipi teng hong dinsak pak vo. Ok. Ok. Nipi kal 40 bang om, thu kigen 40 bang omna sungah mah de, no hong sukha penpen, hoih na sak penpen, na ciapteh penpen uh khat hong ngaihsun vo. Kuamah gen kul lo, kuamah gen kul lo. Ngaihsun maw? Ok, ngaihsun te ta. Ngaihsun khin ning ei na cih leh tu thei ta. A ngaihsun theihna kei dong tawp vei ding lai ning cih dong kingah maw? Ken hong dong lo ding, ken i no le no na siangtho ding kisam ziau maw? Ok, na gei-ate kiangah kei i ngaihsut pen tua hi ci-in ah na kihopih pak sin vua le, tua hi leh refreshment maw, i gei-ate hong khat veivei kithei lo thei e. Pa Mung, nang bang ngaihsun na? Ok. Khat veivei en pen thu hoih tampi za in ah, ahi zongin ah mangngilh kha zel e. Ang khat veivei tua bang ngaihsun kik leng pen, i thu ngaihsutte pen man nei mahmah maw? Tua na ngaihsut khiat thu hoih teng bek tawh zong pen tuni nong kikhop uh pen kitan mahmah ta sa ing maw? Ken bang ngaihsun ka hiam cih leh, Pastor, a min bang a leh, Ubanara i hong thugen khat mah de, Jesu kiang i naih tektek leh ei teng zong a kinai tektek hi a, innkuan kipumkhatna, i pawlpi kipumkhatna pen Jesu kiang i naih tektekna hi hong cih pen, kei bang tua pen ka lungsim sungah tukum a dingin ah om pen maw, a dang teng zong om. Tua leh i thugen ding zom to pah ni in ah, den a ka cih mah bangin ah, ihmut cim lo a zong hong pai tampi om, den ciangin ah zong na a sem lai dik tampi om hi tak ciangin ah, hun sauveipi kong zang kei ding a, Nai pen ka kipat a en zel inah ka tawp hun ding thei lo zel ka hih tak ciangin ah maw. Ok, nai lang bekbek hong kansak kei ning ei maw. Ok, tuni a i kikup ding pen ka upna uh hong liansak in cih thu inah, dena chairman pa inah a masa inah hong sim mah bangin ah khatvei ken hong sim kik ning maw. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lametnate ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a na neih manun Pasian in a na pakta hi. Hebrew a lian 1 le a neu 2. Ki-apna khat hong nei pak ning. Vanglian Topa Pasian aw, lungdam ung, tuni inah nangma thu nungta, nangma kammalte kikupna genna nei ding hi ung. Topa aw, ka gente inah thuleng mawkmawk bek hi ding a, ahi zongin ah Topa, tuate tungtawnin na sem lecin nangman hih tengah hong kikhawm pawlpi mite adingin ah a nuntakna thathak ngahna, nangma sungah kinaihzawkna, nangma sung upna a lianzaw neih theihna hong hi ding ahih manin nangman hong kithuahpih inla hong ompih ngiat ta in cin, Jesu min suang ka hun le ka vai khempeuh kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Ok. Ka upna uh hong khangsak in, ahih kei leh ka upna uh hong liansak in ci ahi ve. Inah tuni a i gen ding upna pen mate, Jesu pen Calvary mual tungah, singlamteh tungah si inah ni thum khit zawh ciangin ah eite adingin hong thokik inah tua i up leh vantung gam ngah ding hi cih upna hi lo a mate, tua khempeuh upna i neih khit zawh ciangin ah i nisim nuntakna ah a kisam, a loh theih loh upna thu hi ding hi. Ok. Hebrew sungah hong gen ciangin ah zong upna a cih ciangin ah bang hiam cih leh muh theih nai loh ngah ding cih a lametna. Tua khit zawh ciangin ah ngah takpi ding cih muanna lungsim hi. Tua bang a neite pen Pasian in ah pakta hi ci maw. A masa penpen in ah hih thu thum, hih thu thum na ngaihsun unla. Ok, tua leh na nuntakna dingin ah bang upna nei na hi vua? Na upna uh na liansak nuam uh hiam? Dena kong ci mate, nungzuite na zong Topa Jesu kiang pai ahi ve, amau zong hih Lai Siangtho a mun lian pen a tung le nuai tawh zong kipeh lo inah tua tang nih lian pen sawltakte Topa Jesu kiang pai inah, Topa ka upna uh hong liansak in ci. Topa in na upna uh ankam ci cia pha hileh hih tengah nai lungkung kiangah kizungbot in tuipi tungah, tuipi sungah po in ci leu cin na cih bangun, na up bangun piang ding hi ci ahi ve. Ok. Inah mikim inah tua upna pen kisam. Topa Jesu in zong kei nong up uh leh cihte hih tengah na point khia lo inah mate, a nisim nuntakna a kisap upna a neih, tua hih upna neih le pen bangteng piang thei ding cih upna pen a na gen ahi hi. Hinah tuni a kong gen ding upna khempeuh pen ka nuntakna nidang inah mate, zingsang tho na sem ciah, ihmu tho na sem ciah cih dinmun pana hih upna ka neih tak ciangin ah ka thawh ngeina danin tho nawn lo inah tuni bang sem ding kei le kei in ngaihsun inah ka nuntakna standard khat hong kahtosak upnate hi a, tua teng pen hong hawmsawn ding hi. Hinah na upnate pen kuamah inah hong thukimpih ding zong kisam lo hi. Nang upna dan pen man kei vaw cih ding kisam lo hi. Dena hih upna ka gen tak ciangin ah mate, Jesu Calvary mual tungah si cih upna pen na ngaihsun kei unla. Tu zawh kum thum ciangin ah kei pen millionaire piang dingin ki-um ing ei na kicih leh nangma thu. Tua pen kei kong thukimpih ding kisam lo. Tua ciang khat veivei logic taka ci mai ni. Tua pen teihpanpi nia sin tua, tua tak ciangin ah piang thei lo hi cih zong ngaihsut kul lo maw. Ok. Damtakin ah pai toto ni. Inah hih tengah tampi in kikuppih leng a khiatna nei mel kei ing ci ding na hih tak ciangin ah pai to ni maw. Ok. Tun a masa pen inah ei le ei ki-upna, self belief cih inah maw. Ok. Khat veivei ciangin ah en geelna kinei. I geelnate pen en bangci dan a um i hiam cih leh i khuak inah pen tun khangnote bang ci ni maw, khangnote page khat bawl in ka video bawl khat pen post leng min hong nuihsan kha leh cih upna kinei thei e. Tua upna i neih tak cianga pen I video bawl pen hoihtak kibawl thei lo inah zong kipost ngam lo hi. Tua ciangah i tun nading mun khat kitung thei lo hi pah maw? Hinah tua ciangah i upna pen bangci dan laih ding hiam cih leh i gelna sanginah a hoihzaw inah hong piang thei ding hi cih upna nei ding. Ok, hih tengah pawlpi mi nu le pate sungah zong mate, no i innkuan mimal kimciat ah sumzonna ah ahi zonginah, na tate uh sangkahna ahi zonginah, gelna, vaihawmna, ngaihsutna nei ding hi uh teh. Tuate ah pen na ngaihsutna uh inah automatic ah hong pusuak ding pen bang hiam cih leh, ka tate hih munah paisak leng bang lo khat tuak kha leh cih launa hong pusuak kha mah ding hi. Ahi zonginah tuni a kipaninah tua a result hong pai kik ding na up uh pen bang hiam cih leh a hoihzaw in hong piang ding hi ci-a up ding tua hong deihsak ing maw? Ok. Hih tengah ei le ei ki-upna sungah mate, i pumpi, i cidamna, kei pen ka nu ka pa tomai tak cianginah kei pen a khang thei lo ding cih upna kipom kha thei. Tua upna inah pen bang hiam cih leh ei pen hong khangsak thei nawn lo inah, tua upna nuai-ah pen ei pen i khan ding zah kikhang nawn lo takpi pah hi. Ahi zonginah mi tampi tak pen mate, tua upnate paikhia inah, aw, gym pai inah, tua training nei inah, tua calcium, tua vitamin nei leng pen kikhang thei hi cih tua upna tawh hi inah, amau lawptak a hih ding ahih tak cianginah a pumpite uh khang ta hi. Maw, tua pen bangin kilamdangsak hiam cih leh a upna un kilamdangsak. Tua khit zawh cianginah na khat limlim, project khat limlim kipan nuam hi ta. Project khat limlim kipan nuam ta inah, en experience nei lo, en pilna nei lo, siamna nei lo. I tak ciangah ken siamna nei lo ka hih tak cianginah piang thei kenteh cih upna kinei. Ei le ei a ding maw? Ei le ei a ding. Upna kinei inah, tua inah pen bang hiam cih leh i hih khat peuhpeuh pen tha hong nei theisak lo, a tawp hong tunsak thei lo. Mi inah maitai taka lasa kawma a man ziau uh nasep khat pen en, kei pen pil lo ka hih tak cianginah, kei pen siam lo ka hih tak ciangah cih upna i neih tak ciangah pen i tun nading mun kitung lo. Amau i baih taka a sep khat pen en haksa pi taka sem kha maw? Ok. Hih tengah i business ah ahi zonginah, i khasumte ahi zonginah, ei le ei a kilimit e. Aw, hinah 2024 Malaysia ka tun tunginah kei i mindset ah pen, kei i upna pen bang hiam cih leh, kei pen Malaysia nasem a pai ding, khasum sang ding, inn lam khak ding maw, sumbawm sungah zong sum tam koih lo ding, bang hang hiam cih leh puten hong man kha leh cih upna nei kai ve. Tua ka upna dan a piangpiang lele, kum 7 kum 8 sung bang maw, khasum sang, sum khak, sumbawm sungah 100 kan om ngei lo. Ahi zongin a 2020 khawng ciang tua ka upna ka mindset pen hong kilah inah, hih zah a Zomi kitam, hih zah a mare sum a kipeipei khat pen bang hang ei munah a tam deuhin hong lut thei lo ding hiam cih ngaihsutna hong om tak cianginah, ka nasep kawm mah inah nasep dang sep theih ding ka na hanciam a, tua tungtawnin a mare i ka cihnopna bang hiam cih leh, mi nasem kihi nawn lo a, tua upna inah pen ka nuntakna pen hong laih ahi ve. Hin, hih dan i gen tak ciangin a mare a kicua cih dan na laksak kei unla, nidanginah mi nasem, mi hong piakzah khasum sang ding upna paninah mare kei le kei piang thei ding hi cih upna hong om tak cianginah tua inah pen tua dinmun hong tung hi. Tuni inah no le no na kiciangtan uh upna pen balkek in a mare tua valah hong koih nuam ing. Den cianginah a kician zaw inah hong pai toto lai ding hi. Ok. Midangte i upna, hih munah midangte upna cih kong pai ma inah, inn pan kong pusuak ma inah ka sabuai gei-ah puan khat na om inah M size kici inah zong hong vet keng. Hehpihna tawh M size a silhkhop ding mi nih hong pai pak ve vua le. Thangpun silhkhop in teh. A Pa Mung tawh maw? Pa Mung tawh kua? M size silhkhop ding maw Pa Mung? Aw, ok, na tate zong silh thei in teh. Mi khat hong pai lai ve vua le. A Pa Mung teh ke, pai, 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 pai. Kingah e. Hih puan pen ken zong thei lo. A sa hoih maw hoih lo zong thei lo. Inn pan ka pusuak ding ciang kong lak ziau. To be honest maw. Na muhdan tawm hong gensak ve. A kang. Vaphual nih tuang, neisok pak tuang. A dang tawmcik khat e. Plastic tawh kituam. Tua ciang maw. Pam hong gen o hih tawh kisai. Nang i feeling khong ahi zong maw. Pen. T-shirt dan ahi dia. Hi le kilawm ei. T-shirt dan hi na. A mel bel kei tawh kituaktuak ei. A mel bel pamong tawh kituaktuak. Ok. Tua ciang? A kongkhak kei lianpi na sia, kei lianpi na a kongkhak gei a, a kikoih hi mawk ei takte bel a piate kuate hi ding hiam ah. Tua piate i itna pen a khauh lua tam, kei ngah ding a kilawm kei tam. Ngah le a cih bel lungdam mahmah ding na ve maw? Ngah leng pen gulgau khat om kha tam a ci e. Ok, ok. A dang e, Pa Mung in tawm na behlap nuam e, Pa Daniel Mung in ah, Pa Mung tawktok hi mawk ei ciang a. Upna tawh la i ngei. Upna tawh la maw? Ok. Tawm ve, amau te gel a tawmcik khat, short ang pai kik ning in ah. Pa Daniel in pen aman a kang hi, vaphual tuang hi, neisok zong om hi, ci. Tua khit zawh ciangin ah, Pa Mung in pen T-shirt hi na, amah tawh zong kilawm ding a um. Ahi zong a kongkhak gei a om. Hi, ahi tak ciangin ah, a gau khong om tam ci a um. Ok. Tua pen kei sawl zong lo, amah upna tak hi. Hih puan pen khat bek ahi ve. Amau tegel lakah kua pia zaw ding ka hia? Mipi ten tel vo. Ha? Ok, Pa Daniel a ci teng khut tung lam pak ve, Pa Daniel. Pa Daniel, nusung pai in lam pai, Sia Man Niangpi. Sia Thu Mung. Pa Mung a ci teng in khut tung lam ve vo le. Nak, tua le bang a dang ten lam lo. Kuamah pia lo ding. Hi lo, me sawk ci bang om lo. Amau bang gen, Pa Mung in pen a gau om ding la hoih ta hi ve. Tua upna pen khial lo. Dena ka ci i upna pen kuamah in thukimpih ding zong kisam lo. Amah upna pen man lo hi ci zong om tuan lo. Maw, man hi ci zong om tuan lo. Tua mah ci ko. Sia Tuang bang e, Sia Tuang, U Tuang e. Pa Nasi, i min takpi man kisam lel ni maw. Aw, upna ta la maw. Pa Mung in pen um ngam lo ahih cianga ama dinga kilawm lo hi tam ci um zo lo. Ok. Ok. Sia Man Niangpi in ah, Pa Mung in ah pen deih zong deih, amah zong kilawm ding um, ahih hanga pen lauh khat nei ve. Mate, tua le, ken hi khat bek nei, ken amau tegel lakah khat pia ding hi ta. Maw, khatvei na vekpi in khut lang lau, tua pen, i bang a le khasiat thei zong om lo, amau i deihdan, amau i lungsim ciat a gen uh hin, maw. A ngah lo teng khasia lo ding e, maw taw? Khasia lo ding. Ok, Pa Daniel ci teng khatvei khut lam sim vo le. Pa Mung a ci teng khut lam lai sim vo le. Tua le, khut a lam tam zaw hi tak ciangin ah, Pa Daniel maw. Ok. Lungdam hang ei guai, kimet ei. Lungdam ei. Ina, dena ka cih bangmah hih puan pen ken zong thei lo. Ken zong thei lo ina ka puan zuakte hi maw. A gau khat zong om lo. Ka puan zuakte khawng lo. Ong kila lo maw bang hi ding. Ken ong pua ta. No teng laka khat piak dinga kong puak pen. Pa Mung ina bang ci up hiam cih leh a gau khong om kha tam ci um sese ve. Tua hi kei leh ka lungsim hong lak hi ne, kei tawh kilawm lian ne, ci ciang ka piak nop thang suak kei ta e. A hang a tawpna bang ci kei hiam cih leh, a gau om kha tam. Bang na cih leh. Kong dotdot pong a beh ka lungsim a beh, tua dan na cih leh piang kei ci. Maw. Hi ta e ve. Na telsiam un a. Ok, paito ni maw. Tua tawh kituak dinga. Hih teng hong gen khol leng tua pen. No a dinga baih lo ta ding ahih tak cianga. Hih hong pan masa kai ve. Tua pen na lungsim sungah na koih unla. Mihingte pen mi tawh a kipelh thei kuamah om lo hi. Bangzah ta introvert maw, introvert cih cianga ei kia inn sungah om khong nuam a sa ngiat khong om. Ahi zongin ah tangval khat ahih leh zi deih ding, nungak khat ahih leh pasal deih ding. Pasal nei khinsa, zi nei khinsa ahih leh zong ta nei ding, mo nei ding, mak nei ding. Maw, sungta putu nupha a hong om toto ding. Mi tawh kipelh thei kuamah om lo. Tua hi tak ciangin ah mite i muhna pen a man kei leh a gau om kha tam i cihcih leh tua mite tung panah hong luang ding thupha pen no om lo ding. Pasian in ah thupha hong piak ding ciangin ah kei lianpi heu thupha ci vantung panah hong khesuk hi lo hi. Boss hoih mahmah khat hong pia in ah tua tungtawn ka khasum khang in ah tua tungtawn in ah ka uan ngui hong khang hi. Ahih kei leh mi khat tawh kimu in ah tua mi khat in ah midang khat na gen sawn in ah tua tungtawn in ah mare customer kinei in ah puan hong bawl hong tam in ah tua tungtawn nasep kingah ahi hi. Na nuntakna kingaihsun kik le cin khat veivei tuni pen ngaihsutna hong tam mahmah ding hi. A beisa kha thum sungah na thuphate uh ngaihsun le cin kua tungtawn hong luang? Pasian tungtawn ahi maw? Thupha khempeuh Pasian tungtawn ci ni. Ahi zongin ah tua Pasian le nang kikalah kuan palai sem hiam cih leh mite in palai sem ahi ve. I sang siamna sum pen amah thu hong tai leuleu in inn kong tu hi lo. Tua hi tak ciangin ah mihing tungtawn ahi tak ciang mihingte tungah midangte tungah i upna a man ngei kei leh tua thupha pen i theih loh kala kikhak, Topa aw thupha hong pia in, thu ngen kei en. Topa in ah thupha hong pia ding mite tawh hong kimusak ei maitai se lo. Bang hang? Hih pa pen a lungsim sia hi ding hi ci ngaihsutna en nei. Hih tengah mi nih hong koih khawm ing in ah puan khala nei le puan khala nei lo khat. Puan khala nei pan pen tuni a ka muh mipa pen thupha hong pia ngiat ding hi ci-a upna nei. A langkhat ah hih pan pen a kimuh, tun a gentehna kei tuni pen hih tengah sangpi Kuju tawh kimu ding ken kiciam. Kei ngaihsutna pen hih Kuju pen video zaih a khatna ngah khat hi in ah ama tungtawnin pilna ngah ding hi ing ci-a kei ki-ummawh ka hi ve. Ken tua upna nei. Ang a khat ah pen mi khat in ah pen mare hih Kuju pen a video zaih zong ama zaih taktak hi kei inteh, edit zong mi edit sak khong inteh, bangmah hi kei inteh, upna nei. Maw, tua upna tegel pen a man hi man lo hi ci om tuan lo. Kuju pen Kuju, ko tegel pen ko paita, ka kimuh tak ciangin ah Kuju tawh kei ka kimuh tak ciangin ken a hoih lam a ngaihsun ka cia, kei pen ka maitai in ah lawp in ah nohset in ah energy nei ka hi ve. Ang a khat pa pen bang, va pai in ah Kuju in nohset ta leh amah pen nohset ngam lo, kisuanna khat nei. Bang hang cih leh aman a lungsim sungah a hoih lo a na ngaihsun ahih tak cianga kisuanna khat nei ahih tak cianga Kuju in ah a pilna a siamna a hopkhiat zih ding zah pen hawmkhia thei nawn lo. Hawmkhia ta, a kibang a hawmkhia ta. Ahi hanga a khat pan ah pen hihte pen um keng hi lai veve, bang hang cih leh aman a mi mahmah um lo. Ahih tak cianga siamna ngah nading thupha pen ngah nawn lo. Tuni in ah ka thugen pen ka pawlpi mite in hong ngaihsak nuam kei inteh ci upna nei leng hih tengah lawp taka kong ding dia. Tuni ka lawp dan maw, zingsang ka tho a, Nu Vung tho khin. Tho ai ve, tua khit zawh cianga kei khualpi tawh inn phiat mop taih. Ka nasep hong kisial keng, ka lawp hong gen nuam hi zaw ing in ah, sorry. Tua pen bang hiam cih leh hih ka thugen pen ka pawlpi mite in ngai leh a nuntakna uh nidang bang nawn lo in ah kikhel zo ding hi ci upna nei ka hih tak ciang kei pen lawp lua hi ziau. Ahi hangin ah ka thugen pen kuamah in hong ngaihsak nuam kei inteh, hong lusuksan unteh, ka gen hang a mawkna hi lel inteh cih ngaihsutna nei leng pen koi dan ka om tam? Ngaihsun thei keng. Ka thadah dan ding, ka lawp loh dan ding ngaihsun thei keng. Ahi zongin ah hih ka thugen teng pen pawlpi mite in za dingin ah, a lungsim sungah tung dingin ah, a nuntakna zing ciang mahmah kipan kizangkhia dingin ah, tu zawh kum khat ciangin ah a lamdang in ah a ngah ngei nai loh thupha ngah ding hi cih upna nei ka hih tak ciangah kei pen a lawp ka hi ve. No na ngah uh leh na ngah loh pen kei tawh kisai lo. Ken zong hong control thei lo. Maw? Tua mah bangah no zong hih kei lianpi peuhpeuh in bang gen thei ding hiam cih upna. Pawlkhat hong pai om ding. Ei pen kikam tam ahih ciangah hong it hong ngai zong om ding, hong ngai lo zong om ding. Kei lianpi tungtawnin bangmah ngah ngap keng cih upna khawng na neih uh leh tua ka gen teng pen a zuaupi na lungsim sungah pen a zuaupi hing cici ding na hi ve ua. It's okay. Tua pen kua kisum. Ahi hangah hih kei lianpi thugente pen ngaihnop hi vaw cih ngaihsutna na neih tak uh ciangah pen bang hiam cih leh na lungsim sungah ka gen ding teng pen zong galmuh ta na hi ve ua. Na lungsim sungah a thuk zong kipei ta. Ka gen dana ahi lian kei zong ka gen sangah a hoih zaw ngaihsutna pen no kiang kipei kei ve. Tua ciangah kua kimet zaw? No kimet hi zo. I nuntakna Topa aw thupha hong pia in ci ngen hi ve. Ahi zongah thupha hong pia ding mite pen i umkhial i tak ciangah upna man lo neih i tak ciangah piang lo. Maw? Hi na hih tengah tulaitaka na zi uh, na pasal uh, ahih kei leh tulaitaka na kim na pam na kikholhpih na lawmte uh, ahih kei leh na lawmnu na lawmpa uh, hih nu pen, hih pa pen ka nuntakna hong nawngkaisak hi cih ngaihsutna nei-in, cih upna nei-in kikholhpih leucin ama dinga zong a luluan nuam lo ding. Nang a dinga zong a luluan nuam lo ding. Tua pen Pasian in nasep zong hi nawn lo. Mate, a baihtak ahi zo, ken hi a puan tawi kai ve. Ken ka piak ding pen amah pia ning ei, amah pia kei ning ei ci vet lo. A deih peuhpeuh hong pai un la hong kahto un. Ok, hong kahto ta. Amah a upna ciang get, Pa Mung in a en, neisok om, va phual om a kang, T-shirt hi. Ang a tawpna bang ci up keu hiam cih leh, tua in ah kua tungah tung ci kisai ziau ta e maw. Tua hi tak ciangin ah tuni na upna kisittel inla, na upna khangsak in a cih ciangah pen mate, lianpi tak a um ding ci lo. Tua den ah a hoih lohna, phattuamna hong pia lo upna pen laih ding hi ziau. Tua in ah a hoih lamah upna a neipa pen bang hiam cih leh maitai zaw, lawp zaw, lungduai zaw. Ahi hangah a hoih lo dingah upna a neipa pen bang hiam cih leh bangzah ta a hanciam hang maitai lo, maitai ding hanciam tektek leh a mel bang sia tektek. A khua-ul nel khawng luang kei. Maw, a tha zong bei e, a tha zong dah e mei. Thadah zong hi kei vaw amah. Ahi hangah pen aman tuni tawh kisai ah pen kei pen bangmah thupha ngah beh kei ning ei cih upna nei ciang amah tuni a ihmut hong suak pah. Maw, tua ciangah hih pa pen mi hoih hi ei, hih pan pen kei hong it kei ei cih ngaihsutna nei tak ciangah a tua pa in ah hong pai o a cih zawh pen hong heh cih pah laklak. Cia amah pen na heh pah e. Ahi hangah huai in pen hong pai o a cih zawh pen hih tengah, aw, hih hong pai o hong ci pa pen mi hoih hi ei cih ngaihsutna nei pa in ah aman aw pai ning ei ci pai ziau e. Ahi hangah ahi tengah hong pai o cih tua a kibang lian a gen pa pen hih pa pen mi hoih lo cia ummawh pa in pen bang hiam cih leh hong heh cih tak ei. Ka pai hang. Sawi pai pian zuzen e, a gamla theithei ding a maw. Tua in ah midangte i upna pen bangci dan hiam? Tua i upna tungtawna thupha kingah hi. Maw, tua ahih manin ah bang upna nei nuam zaw na hiam? Tel in. Tena tampi mu khin nai ve vua, tampi za khin nai ve vua. Bang upna teel zaw ding no? Maw, bangzah ta gen hang bel thugente bel hoih ding um vet keng. Ci teitei ding maw? Bang hang phattuamna hong pia lopi teel nei vua. Tua na teel uh pen midang a ding hi vet lo, no a ding ahi maw? So, a baih mahmah dingin ah, tu laitakah na nei uh upna, midangte tungah na nei upna, i siate tungah na nei uh upna, i lamakaipa Pa Mung tungah na nei uh upna, i elderte tungah na nei uh upna, khatvei sittel kik leucin, i elderte pen tua ci lua, cia upna na neihte hong laih kiau leucin, mane, I deaconte pen a bangmah tuan kei vaw cih upnate pen laih ding. Khat veivei ciangin ah a takpi ah zong piang thei lo ding. Ok. Hinah tua teng pen ei le ei kisiatder ding upna ci ni maw? Hinah hih tengah Kanaan nupinu inah a ta dam lo inah Topa Jesu kiangah huhna ngen ahi ve. Hih lesson ah zong bang kua ta hiam maw? Pa ngen inah Topa Jesu inah tate nek ding uite pen kilawm a hiam? Cinah na ko e. Ang hih nupinu in lungkia lo, Jesu in hong damsak takpi ding hi cih upna nei ve. En tun pen Jesu pen Jesu cih thei inah, Kanaan nupinu pen Kanaan nupinu cih a thei i tak ciangah ei a dingah pen theih bai e. Ang tua hun laitaka tua munah omin kingaihsun leng Jesu i cih pen Jew-te khat hi lela maw? Mihing khat hi lela, a khemah tawh pai a, an ne khat hi lela, amah zong bang hi tuan hiam? Ei hih munah kituah leng pen en zong bangmah um lo mai thei e. Oi zah kiphasak ei leh thupi kici ziau kha mai thei. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah, nupinu aw, na upna lian taktak hi, na deihna bangin ah hong piang ding hi, ci-in ah Jesu in a gen tak ciangin ah amah i upna tungtawnin ah a ta pen dam hi. Maw, tua khit zawh ciangin ah ka PowerPoint bawl pen manlang nuam lo ka hih tak ciangin a lim tawh koih nawn keng in ah, hih tengah John a lian 4 a neu 40na khawng pan en leng pen bang ci leh, ulianpa in ah a tapa si dektak ta in ah Jesu kiang va ko in ah, tua khit zawh ciangin ah, Sia aw, ka ta sih ma in ah hong pai ta peuh in, ci-in ah thum hi. Tua ciangin ah Jesu in ah va ciah in ah, na tapa nungta ding hi, ci hi. Tua ulianpa in Jesu thugen um ahih manin a ciah hi, ci. In ah Jesu i thugen pen mate, tua laitaka pen ngaihsun leu cin, mi khat i thugen hi ziau e. En Jesu pen i up mahmah, i it mahmah ahih mana en pen, aw, Jesu thugen ahih ciang um ing ei, Topa hong hopih in ci kei ta, en pen Topa pen Topa ci a thei ta ahih ciangah baih ahi ve maw? Ahi zongin ah tua hun tua mun a ding ngaihsun leu cin, Jesu i thugen khat pen aman um in ah ciah tak ciangin ah Jesu i gen hun le a tapa dam hun pen hong kituak lian ahi ve. Hin ka cihnopna bang hiam cih leh, hih munah um kei in ahih leh kua kimet ding? A zenzen in ah um ding. Tua khit zawh ciangin ah hong dam thei nawn lo hi leh zong, tua bel thu tuam ci ni maw? Ka cihnopna, um kei in ahih leh pen bangzah ta a, mate, a lian mahmah hamphatna pen bangzah ta suplawh ding? Tua hi tak ciangin ah i nuntakna zong i haksat mahmahnate, kei pa zing ciang hih bang tawh nungta zo nawn kei ning ei, i kicih hun a om diam? I nasepte, kei pa zo zo nawn kei ning ei, i ki-up hun a om hiam? Ahih kei leh dena ka cih dan mah in ah midangte, hih nu hih pa pen ka lungduaina in cin zo nawn kei ci-a i up hun khawng om hiam? Nungzuite in amau tua situation khat na tuak ahih tak ciangin ah, Topa aw, ka upna uh hong khangsak in, hong liansak in ci-a a ngen ahi. Baih bel baih lo maw? Ahi zongin ah tua upna pen a hoih lamah i khel ding a kisam ahi hi. Tua upna i khelna tungtawnin ah i nuntakna hong kilaih ding a, i thunget i ngahnate hong kilaih ding hi. Pasian in ah nang thupha hong pia nuam a, Pasian in na kim na pam ah mihoih tampi hong koih hi cih upna na neih ding hong deihsak ing. Tuni hih tengah mi kikhawm 150, 200 bang pha hi ve. Mate, na vekpi uh in ah ka lungsim tawng panin ah mihoih na hihna uh, na thupitna uh, nasep manlah pipi, ihmut suak pipi, gim pipi, tawl pipi a nong kikhopnate uh hangin ah mihoih na hihna uh kong thei a, kong um ngiat a maw? Kei lam panin ah zong, mailam ah mate, thupha kong piak theih ding om leh a kihongsa na om a maw? Kei zong ka kisap hun ciangin ah zong hong huh thei dingin ah no teng pen ka pawlpi mite hi ci-a kipak taka kong banlet theih dingte hi ci-in ah upna hong nei ka hi hi. Maw, pawlpi mite in zong tuni a kipanin ah i kim i pam ah, i minam sungah, Ei minam bek ahi lo, i nasepna ah tawh upna i neih nak leh ei a dingin ah pen thupha pen baih mahmah ding hi. Hi in ah Pasian in ah thupha hong piak nop ciangin ah midang hong pia hi ka cih mah bangin ah khat hong gen leng. Pasian in ah minam khat pen a laptoh nop ciang, hei, na minam bup un veu cia lawntoh hi lo in ah makai hoih khat na pia hi. Mi khat na pia hi. Nidang in ah Israel gamah leikeu lak hi in ah Pasian thugen pawlkhat a gen tak ciang Pasian thupha pia in ah leikeu lakah tui hong om in ah mehteh mehgah hong om hi cih dan a gen thei hi. Ahi zongin ahi lo in ah Pasian in ah makai hoih khat na pia in ah, tua makai hoihte tungah pilna na pia in ah, tua pilnate tawh amau mare a leite uh puahpha in ah tua tawh a gam uh hong hoih suak in ah gam a kinungta thei gam hong suakta hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh nang zong Pasian in ah thupha hong piak nadingin ah baih lua hi. Nang a ding ciangciang khat thupha na ngah nading, na ka lamet ngam loh thupha cih na cih zawh nadingin ah pen Pasian in ah nang a dingin ah mi hau lua hi. Tulaitakin ah kei huhna kisam keng, kei tua nong kei kuamah tawh ka kizop loh hang phamawh kei na cih phiuphiu hang, ni khat ni ciangin ah a neu penpen ah gam sungah phone line om lohna khat ah tungvat ding cin a, phone hong hopihsak thei ding khat hong om bekna pen zong thupi vet lo, tulaitak a dinmun a ding, ahi hang tua a kisamna munah pen tua dan mi khat hong om keu pen nang a ding thupha lian pen hong hi ziau hi. Tua ahih manin ah mite tungah i upna pen i letsak ding kisam hi. Hi in ah dena i Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh tua upna i cih pen bang hiam cih leh kimuh theih nai loh, tu le tua muh theih vet loh, tua ka gengen upnate pen mare. Ahi zongin ah na lungsim in na bawl theih uh leh bel mu thei mai thei. Ahi hangin ah lametna nei ding, tua khit ciangin ah ngah takpi ding cih kimuanna lungsim nei ngiat ding maw. Hi in ah um bel um mai nge, ahi hang confirm keng i pian ahi ve. Um bel um mah. Hi in ah pana simah mai ngap kai tak ciangin ah aman bang hiam cih leh biakinn a kikhawmkhawmte na kineih tam ci aman um e. Hi in ah nunglam hi ei, nunglam. Tuni masiah maw. Hi in tua ciang amah hong kikhop ciangah bang hiam cih leh hong tuk meumau pah e. Bang cih leh aman ei pen a kineih pianpian ding um maw e. Ua kineih khawngin biakinn kei bang tung nuam lo pawl e. Bang cih leh biakinn tun nang pen baih lo. Haksa pitak a Topa biakinn tung nuam in cia thu kingen. Inn ah zong sep ding tampi, bawl ding tampi om. A kinei takpi pen tua teng kinusia, i phone hong lut tampi kinusia a biakinn a kitung pen kei bang kineih na ciang khawng hi leh pen kineih lo zaw ding in ah, inn ah ka message teng dawng dingin aw sum tua zang khak ta ding maw, lungdam ei. Cih dan e maw. Hi in ah tua pen tua pen i ut dan ahi ve. Ahi zongin ah tuni pawlpi mite hong kikhawmte sungah mare hih biakinn pai pen kineihna cianga hong pai hinteh cia upna na nei uh leh tuate pen a beisa ciang hi ta ding. Tuni a kipanin ah hih biakinn hong paite pen Pasian a it mahmah pa hong pai hi. Ci lecin Happy Sabbath i kicih ciang i cih dan kibang nawn lo e. Kei bang ka khangnopihte Sabbath ni nitak simah hih tengah biakinn ah thungen la sin kai ve ua. Kei le kei zong haksa ka sak hun tampi om. Kim, tu nitak kong pai dah heuh dia ci. Khuan nget kul e ko. Hih tengah kuaman biakinn ka pai man ua kuaman letsong pia zong hi lo. Kuaman thupitak uh tei zong ci mai kei, hong ci kei mai vaw. Ahi zongah pen ka pelh ding uh ciangah pen ko kigen kha e. Thangpu bang pen ka tha nem, ka ihmut cim lo. Hong pai kei ning ci-in ah. Ei, nang nong pai kei le kei ka lungleng ding, ei ciang kei nong pai lo ding hing ci pah, kiphin pah. In ka cihnopna bang hiam cih leh tua dan a haksatna tampi nei a biakinn a kitung ahih tak ciangin ah biakinn i tun pen mare a tungte pen ken bangci up ka hiam cih leh Pasian it taktak hi ei. Thupi taktak hi ei. Pasian thupha ngah taktak ding hi ei ci um kai ve. Tuni dong ciang hih ciang ka tunna pen Pasian a beisa a neu cikcikte Pasian ka it mahmahna hang a na hih lam ka phawk tak ciangah pen ka lungnuam in ah biakinn ka tun ciang zong ka kimuhpihte zong nuamsa ding um ngiat kai ve. A kipia hi lo kai maw. Ka gen upna pen tua. Tua hi tak ciangin ah tua dan ding ngiat a kimuanna lungsim nei ding. Ok, a thupi penpen a bang hiam cih leh tua bang mite pen Pasian in ah bangci pakta, Tua upna neite maw Pasian in pakta. A upna banga ngah takpi ding hi cih kimuanna lungsim a neite pen Pasian in pakta hi. Pasian pak, Pasian in hong paktatna pen maw na dang bangmah tawh khekhuai lo hi. Maw, Pasian in lah hong pakta, en lah thupha ngah. Bang hang en tua a hoih lo lamah um veve ding? Ei a ding phattuamna om lopi khat bang hang um veve ding? Tua ahih manin ah tuni a hong pai pawlpi mi kuamah ciat na nuntakna hong khelsak a, hong khangtosak, hong hoihsak thei, na innkuan uh hong ki-itsak thei, mare, a sangzaw level hong tungsak thei upna a nei kim ciat dingin ah, hih thu deihsakna tawh hong gen ka hi a, Topa in ah, ka gen thute mare zang ngiat in ah na innkuan sung uh, na mimal sung uh hong khangtosak ngiat ta hen. In ah hih tungtawn in ah mare, hoihna minphatna cihte khempeuh kei a hi lo in ah Pasian in ah tangzaw tawntung ta hen. In ah ka phawk a tawp, a masa pen ah ka gen ding khat a tawpna hong gen ning in ah bang hiam cih leh, ka page khong a thu ka gen tak ciangin ah, ken hoihsa ka hih ciang ken gen ziau, tua bangah a thuk lua ngaihsun se lo ka hi ve. Hi in ah Khuado pawi ka pai leh nupi pawlkhat um vet lo, ken ka page pen khangno tamzaw hi tak cianga khangnote khawng in ah hatah khawng i post cianga deih, Doctor Mung khawng tawh ciamnuihna khawng nuihza deih cianga ken ngaihsun. Ahi zong hong nohset in ah na thugente tha ngah amah hong cih tak ciang ka lungsim sungah aw cih phawk e maw, kei genna hang hi lo zaw in ah Pasian hong ompihna hang hi zaw hi cih tua ka phawk in ah tuni a kong gente zong kei genna ciang tawh hi leh pen bangmah hi lo ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah na hong sem ngiat hen la, Topa in ah hong lawng ngiat hen la, na khantohna uh na zat theih ding uh thute ahi ding ka thungetna le ka lunggulhna hi a, tua tungtawn in ah a gah khempeuh mare, Topa in tang tawntung ta hen cih tua teng tawh ka thugen hih panin ah hong khawlbawl hi ning. Na vekpi in ah lungdam ei. Tu-in ah hunte chairman pa tungah ap kik hi ni.